Nag-study kami, friends. Baba na, amo na panitabo yana didi. Kalutas! An tubig nga iyo gin-aaro, adi na, puno-punuan na ini. Pwede na kamo magsarok. Asya na it siring nga, the more you love, the more you hate. The more you live. Parang kalapwas. Diyos ko, Lord. An hypermart. Asya na ini didi. Buti pa lang nga ito nga uran, ha? Asya na ini siring nga. Bola lang yan. Katarungan. Barangay Canlapwas, ginlalapwas permi tubig. Yan, oh. Diyos ko, Lord. Hello. Asay pa ini, kun dako nga uran. Okay. Diri ini yari humulpot nga diha kuan. Lampas pa tawo. Oo, pati nga didi may kanda Mumo. What? Nabaha na didi, oh. Grabe na panitabo didi, oh. We, di nga. Asya na ini didi sinisiring nga Canlapwas, nalalapwas it tubig. Sir na.